What up gang, Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei. Assalamualaikum, it's your boy Kimi Skoverto and welcome back to my channel yang semestinya hanya akan berborak berkenaan dengan One Piece. Alright guys, baru-baru ni ada nakama kita bernama Faris Apek telah menghantar satu teori kat aku dekat Telegram. Dan kepada korang yang nak hantar teori korang atau teori siapa-siapa, korang boleh join channel Telegram Skoverto Clan untuk tinggalkan teori korang kat situ. Sebab Discord aku dah pun kena hack kan sebelum ni. Overall pada aku agak menarik juga untuk kita bincangkan bersama. Sebenarnya panjang juga kalau nak baca teori dia ni, dan aku rasa akan jadi lebih menarik kalau divideokan. So teori ni datangnya dari saudara kita dari Indonesia, dan sebenarnya pada aku teori ni hanyalah sebuah asumsi dan bukan didasari dengan fakta yang kukuh dan merupakan sebuah spekulasi semata-mata dan boleh dianggap sebagai teori liar lah. Cuma pada aku menarik untuk kita discusskan bersama. Overall teori ni berkisar tentang Luffy, Devil Fruit Nika, Joy Boy, Void Sentry dan The Ancient Kingdom. So nak tahu apa yang terkandung dalam teori ini? Jom, let's proceed with the content. Menurut penteori, Luffy adalah reinkarnasi dari Joy Boy. Apakah benar? Lalu, siapakah Joy Boy dan hubungannya dengan abad kekosongan, Im Sama serta One Piece itu sendiri? Pada zaman dahulu kala, benua-benua masih menjadi satu bahagian, yakni disebut Pangea. Seperti yang kita tahu, Oda selalu mengambil referensi ceritanya dari sejarah dan kisah nyata. Namun dalam versi Oda ini, benua-benua tersebut bukanlah terpisah kerana pergeseran dari gempa bumi tektonik atau semacamnya, melainkan digeser oleh makhluk penarik benua, yakni Ors. Nenek moyang Ors seperti yang kita tahu memiliki ukuran yang jauh lebih besar daripada Ors generasi ini. Mereka berasal dari satu pulau yang tidak tergabung dengan Pangea, yakni Elbaf Island. Ketika mereka mengacau, dunia diambang kehancuran. Rupanya yang menyebabkan Ors bertindak gila hingga menarik benua adalah kerana mereka ingin membuat satu dataran menjauh daripada matahari. Perkara tersebut adalah kerana mereka terlalu tinggi dan kepala mereka menyentuh langit, membuatkan para Ors kepanasan. Kemudian di dunia yang rusuh ini, manusia membutuhkan seorang pahlawan. Kemudian muncullah seorang pemberani yang bernama Nika, ingin mengabdikan diri menyelesaikan segala permasalahan di dunia. Tentu sahaja Nika belum sanggup melawan Ors kerana dia hanyalah seorang manusia biasa. Rupanya dewa dalam dunia One Piece sudah menyiapkan sesuatu bagi manusia untuk menyeimbangkan keadaan, yakni menciptakan pohon iblis yang mana buah-buahnya terdiri dari seluruh kekuatan elemen dan kehidupan manusia. Buah-buahnya itu yang akan menjadi buah iblis. Kata penteori ini, buah paling awal tumbuh di mana pohon iblis baru berbuah dan masih segar adalah buah matahari yang dikenali sebagai Nika-Nika no Mi. Kenapa ia adalah buah pertama? Dalam waktu dunia, kita mempercayai waktu awal untuk memulai semuanya adalah pagi hari. Maka dari itu, buah Nika-Nika atau matahari adalah buah iblis yang berbuah pertama, lalu disusul oleh type buah Logia lainnya. Kemudian Zoan Mitik, Zoan Purba dan Zoan biasa, lalu terakhir adalah Paramisia. Namun ada satu buah terakhir yang merupakan jenis Logia, dan itu adalah Yami-Yami no Mi. Yami-Yami diciptakan untuk menyeimbangkan kekuatan buah iblis lainnya kerana ia mampu menyerap kekuatan buah iblis. Maka sejatinya Yami-Yami no Mi digunakan untuk menjaga bumi dari kehancuran akibat penyalahgunaan buah iblis yang lain. Jika kita sambung ke Teach, inilah yang menjadi alasan Teach mati-mati ingin mengkonsumsikan Yami-Yami no Mi dibandingkan buah iblis lainnya agar dia mampu untuk melawan semua kekuatan buah iblis yang ada. Kerana Teach pintar, penteori telah mengasumsikan bahawa dia juga tahu soal Nika-Nika no Mi, namun dia menyedari takdirnya tidak akan memakan buah tersebut, dan cara untuk mengalahkan buah itu suatu saat nanti adalah dengan 3 kekuatan buah iblis terkuat lainnya. Lanjut ke sejarah. Nika memakan buah iblis pertama atau Nika-Nika no Mi. Ia mendapat kekuatan matahari, merupakan jenis paling special di antara semua buah iblis. Seperti kebalikan urutan kekuatan buah iblis yang lahir, di mana Paramisia adalah bongsu, Zoan kedua, sedangkan Logia anak sulung. Kekuatan Nika yang aktif pertama adalah kekuatan bongsu, iaitu kekuatan getah atau mampu melenturkan tubuh. Kemudian berbentuk Zoan, berubah jadi mod hewan dan variasi seperti yang Luffy lakukan. Kemudian terakhir saat awakening berubah menjadi Logia matahari, cairan dan gas terpanas yang pernah ada. Dengan kekuatan ini, Nika bertarung melawan Ors dan berhasil mengalahkannya. Namun mereka menjadi sahabat baik. Nika tahu alasan Ors mengamuk, makanya ia membuatkan 2 topi jerami sebagai tanda persahabatan. Yang satu untuknya dan yang satu untuk
untuk Ors, yakni topi raksasa yang ada di Marijoa. Setelah berdamai dan bersahabat, Nika dan Ors membuat janji mengelilingi dunia namun dengan arah berbeza, yang mana mereka nantinya berjanji juga akan bertemu di satu titik berbeza dengan mengitari dunia atau lautan secara lurus. Selama Nika mengarungi lautan, dia bertemu banyak manusia dan banyak kejadian. Salah satunya ras manusia ikan yang dijajah dan dikucilkan oleh manusia darat sehingga mereka tinggal jauh di bawah lautan. Nika berjanji dia akan menemukan cara untuk membuat mereka setara dan hidup bersama. Selama perjalanan, Nika juga bertemu dengan nakamanya, salah satunya Zunisha. Mereka kemudian bersahabat dan mengarungi lautan bersama kru lainnya. Suatu waktu yang panjang, mereka berhasil mencapai titik Red Line yang mana membentang panjang dan menghalangi lautan untuk bersatu. Nika, Zunisha dan nakama lain tidak mampu bertemu Ors di sisi yang berbeza. Kemudian Nika mencuba menaiki Red Line dan di situ rupanya ada penghuni iaitu ras Lunarian yang berbangsa dewa. Nika sempat bertarung dengan mereka dan akhirnya dengan susah payah Nika mengalahkannya dan bersahabat dengan suku Lunarian. Setelah sekian lama bersama, akhirnya Nika memutuskan kembali ke Pangea. Ia menceritakan semua hal yang terjadi dan berencana bersama-sama 20 kerajaan untuk berusaha membebaskan dunia ini dari diskriminasi dan tembok pemisah agar semua berjalan harmonis. Nika diviralkan sebagai pahlawan dan dijuluki sebagai dewa matahari sehingga Nika disebut sebagai Joy Boy. By the way, Nika juga adalah seorang daripada keturunan keluarga D. Kerana ketulusan usaha Nika, ada seseorang yang kekuatannya setara dengan Nika tidak menyukai perbuatan Nika. Dia tidak lain dan tidak bukan adalah Im Sama. Dia tidak suka dengan cara Nika yang ingin membuat manusia setara kerana dia menganggap keturunan itu adalah sesuatu hal penting dari dewa. Raja tetap raja dan hamba tetap hamba. Maka dipicunya lah pemberontakan terhadap Nika dan keluarga D. Kerana kalah jumlah, maka keluarga D juga kalah dan yang tersisa melarikan diri bersama-sama Zunisha. Di sini Zunisha membawa sebuah pulau yang bernama Laftel, iaitu pulau kecil menarik yang ditemui Nika saat akhir perjalanan. Dalam pertarungan panjang, Nika dikalahkan Im Sama dan penteori berpendapat Im Sama adalah penguasa haki terhebat yang pernah ada. Oleh sebab itu, meski bukan pendekar pedang, ia seperti Roger mampu bertarung dengan pedang dan haki yang luar biasa. Setelah itu, sejarah mulai berubah. Nama D dicap sebagai penjahat sedangkan kerajaan lain menyebut mereka sebagai Naga Langit ataupun Tenryubito. Setelah dari peperangan besar itu, mereka mendapat berita bahawa selain manusia ada sekelompok manusia aneh yang berbangsa Lunarian yang menghuni di dataran Red Line di bahagian satunya yang tinggi. Oleh kerana itu, ras Lunarian juga dihapuskan kerana mereka mengetahui sejarah Joy Boy ataupun Nika. Semua orang yang mengetahui dan membaca poneglyph juga dibunuh. Poneglyph pertama dibuat di bawah laut tempat manusia ikan, kemudian di Laftel. Poneglyph kedua ketikan perjalanan terakhir, ketiga di Zou saat Zunisha menukar pulau Laftel dan menyembunyikan marga di terakhir, dan keempat di Red Line, poneglyph terakhir yang dibuat bersama suku Lunarian sebagai bukti terakhir. Hal ini membuatkan Im Sama dan kerajaan marah lalu mengutuk Zunisha untuk tidak pernah kembali melihat manusia lagi kerana kalau tidak mereka akan membunuhnya. Awalnya mereka tidak membunuh Zunisha kerana dengan bangkainya yang sebesar itu akan menjadi masalah, maka mereka membiarkannya hidup menderita. Kemudian, mengapa dari 20 kerajaan Alabasta tidak ikut memberontak? Menurut penteori adalah kerana mereka bukan berperanan sebagai antagonis. Namun di sini Oda masih menyelipkan hal mengenai Vivi dan Alabasta. Mengapa? Ya, kerana Alabasta adalah salah satu kerajaan yang juga memegang, yakni mengendalikan senjata pemusnah massal iaitu Pluton. Poster-poster yang dipegang Im Sama adalah pemilik sesuatu yang penting dan ingin dimusnahkan. Shirahoshi adalah calon penguasa lautan memegang Poseidon, senjata massal mewakili air. Vivi calon penguasa daratan Alabasta yang nantinya menjadi kerajaan terbesar di daratan memegang senjata massal Pluton mewakili bumi ataupun darat. Lalu Momonosuke, si naga penguasa Wano, memegang kendali Uranus mewakili udara. Luffy, si reinkarnasi Nika, pemakan buah iblis legendaris yang pertama dan terkuat, serta Teach, pemakan buah iblis bongsu yang menyerap kekuatan buah iblis lainnya. Nama senjata pemusnah massal diambil dari nama-nama dewa kuno Yunani. Poseidon, si dewa air selain Neptunus, si penguasa laut. Uranus, penguasa planet, angkasa dan udara. Lalu Pluton, penguasa batu dan tanah. Untuk perang akhir akan terbahagi menjadi dua, iaitu penentuan menjadi raja bajak laut Luffy versus Teach. Di sini pertarungan sengit terjadi, namun tidak separah melawan Kaido yang mana Luffy berulang kali KO kerana beza kekuatan yang sangat jauh. Di sini lebih membuktikan Nika adalah Devil Fruit terkuat dan siapapun yang menjadi raja bajak laut, maka dia yang mampu membebaskan dunia seperti keinginannya sendiri. Ketika Teach kalah, dia akan bergabung menjadi aliansi dan melawan World Government serta Im Sama. Dalam pertarungan melawan Im Sama, pemegang haki terkuat di dunia, hampir sahaja kekuatan buah iblis Luffy dan Teach tidak ada artinya. Penteori berfikir bahawa di sini Luffy akan benar
benar-benar mati. Kemudian Teach akan melengah-lengahkan masa sehinggalah Law datang dan menghidupkan Luffy kembali. Law akan mengorbankan nyawanya dan Luffy akan kembali hidup menjadi Joy Boy yang sebenar-benarnya, bukan sekadar reinkarnasi. So guys, that's all teori dari teman kita. So first of all, pada aku berkenaan Ors dan kaitan dia dengan topi jerami itu agak menarik, sebab kalau kita tengok balik hubungan Ace dengan Ors yang datang selamatkan Ace masa dekat Marineford juga ada kaitan dengan topi kan. Tapi itulah, kalau kita tengok balik topi jerami di Marijoa tu tak adalah besar mana. Kalau nak kata topi jerami besar tu dapat menutup kepala Ors dari cahaya matahari, so possibly kena buat topi yang lebih besar sikit. Pasal Ors kan bangsa yang jauh lagi besar dari bangsa giant yang biasa. Dan kalaulah dikatakan ancient Ors dulu besar sangat sampai cecah langit kepala dia, so sudah pasti saiz kepala Ors tu sudah tentu paling kecil pun sebesar sebuah rumah berbanding topi jerami di Marijoa tu kan. So kat situ agak kontradik sikit. Lepas tu, sebagaimana yang kita tahu dalam chapter sebelum-sebelum ini, senjata pemusnah Pluton telah pun didedahkan lokasinya, dan yang terbaru ini kita boleh melihat kemampuan dahsyat Im Sama yang mampu untuk menghancurkan sebuah pulau dengan hanya sekelip mata, yang juga berkemungkinan merupakan salah satu daripada kekuatan senjata kuno. Sebab sebagaimana yang kita tahu, Pluton mampu untuk menghancurkan sebuah pulau dengan satu ledakan, dan possibly teknik atau senjata yang Im Sama gunakan terkait dengan Uranus. Dan adalah beberapa lagi pendapat dia yang aku kurang bersetuju sikit, tapi apa-apa pun aku enjoy dengan teori ni, dan aku harap korang pun sama, dan janganlah terlalu tegas sampai menghukum, sebab ini hanya sekadar pandangan. Dan aku pun menjemput korang untuk memberikan pandangan korang di bawah. Dan diingatkan sekali lagi kepada korang yang ada teori sendiri ataupun teori yang korang dapat dari Facebook ke WhatsApp ke YouTube ke, yang korang nak aku discusskan dalam channel ini, korang boleh join channel Telegram Scoverto Clan untuk tinggalkan teori korang dekat sana. Okay, so guys, jumpa lagi dalam next content, and until then my gang, there is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi